To, apor dolo apot chengpet lonang. Pini amei mei chari pon mei Hemphu kehai pen kechenglok pini ilitum along alohi sarpo aman pen ilitum ameiphu kehai J I Kathar pen kechenglok Central Committee along vang raprap kethe keding lapen LA Committee along pen meiphu chunbang pen kechenglok kethe keding kedo-an lapen asitin MAC Constituency Committee along ameiphu chunbang pen kechenglok kethe keding kedo-an anparta me nimarli lapen ove kimi aro along pen ameiphu chunbang pen kechenglok kethe keding do-an lapen pini dak kachetong neli kachinghonpi po phudun riso nimso akemang phar kedo-an aphan neli ning aklongsi pen lam ephevet jaije aphrang kadokave aphan kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Si kechengsi alam pini neli kethan pon kangtung abang jasemet pet abang ke pini ilitum sitame ethe alam abang ke phardak. La phardak abang thek pame nangpo. Bang alam pen pulo National Party lapen Regional Party. Lapen Karbi alam pen pudamlo pulo tangte det isi thethe bibi arpan pan arjon jon aphan kamatha asong pulo tangte lake National Party lo. Hala abang ke BJP ta dopo, Congress ta dopo, lapen ason kaprek dopik lang sita dak Karbi Anglong keklang dong abang ke lahini lo. Lapen isi abang ke regional po abang ke lake longri isi non pudam nang dak Karbi Anglong apharman lapen Dima Hasao apharman aphar lan matha chot. Ha along kaprek kopisi kacheman ma halapu, kopi pisi kacheman ma halapu an kamatha dunji apor avelo, ajakong chepadam dunji akenang avelo pu kamatha atum lake dak longri isi aphan chematha chot atum lapen dak si amahang the. Laso alam abang phar thek pame nangji. Pulo tangte BJP lapen Congress asong amahang kethe ke Karbi Anglong le amahang the kali don atum rat atum. Amahang kethe konat ne, komantu ne ilitum theklongle. Pulo tangte kachini nangji abang lahelo. BJP lapen Congress hala puson a-party atum abang ke lake Karbi Anglong aphan ansi matha chotpo asong ke lake kaliveklo. Lapen ilitum asonson longri isi aphan matha chot asong regional party pulo labang ke non APHLC ta kalanglo. Labang ke dak Karbi Anglong arongsopi alongsi amahang thekveklo. Lapen dak aphansi amahang dak theklo. Ha along kaprek aphan kalido. APHLC pen konat ne Bihar along election kethurdun pu arjulonglo ma don marli atum arjulongle ke di. APHLC asong pen ha Kerala election thurdun pu arjulonglelo lake. Karjulong ke dak Karbi Anglong avelo. Pi apotlo athema dak akhei dak alongle phelang aphan ansi matha chotlo. Nalo sini le mathai ta dak aphanlo, jopangthang le mathai ta dak apharmanlo. Seta BJP atum pilo klem ke, Tuliram Ronghang akehai atum ha Delhi election along ta campaign kedun pu dak Karbi Anglong Council atangka herek ponsi ha Delhi bang aphan kerapdun pu hadak campaign kedun. Ko-an ane kuti pho, kuti kep ko-an ane dak tangka kevardun. Ha Bodoland bethe matha campaign kedun tangka kevardun. Ha Nagaland, ha Mizoram ko-an ane tangka kevardun. Anke dak abang ke mohet Timung Sangho thana ateng pulo tangte inut amek kechecharche abangphu aphan sika phokep pen ake-ongpi un-edet. Seta ha Delhi an bang ha komat amonit aphan ne aphu ta kali, aphi ta kali. Ha bang aphan kerapdunji, election ahut kerapdunji aphan abang ke inut nutsi rot ahem, langsong kangja rot ahem achethabi aphan inut nutsi kanlo kedam suri ingkoi bak, kevang suri ingkoi bak, inut nutsi suri phlikep, suri phokep, kecho kejun kedo kethak akaprek lang. Lapen hadak campaign ahut tangka kevar le kaprek lang. Jo, kachini nangji abang ke BJP lapen Congress pu asong ke lake Karbi Anglong aphansi matha chotji pu atum kalilo lake. Hala helo kachini nangji abang, lasi dak arat atum lahini ke pharthek pame nangpo. Karbi Anglong aphan matha chot asong ma, ma kaprek kaprek aphan dak matha party ma, labang chini nangpo. Si neli pulo, mohet apin pulo dak. Halapu Nijang Karbi Anglong anatthu tumi tumi dik het hur kechodut hala, komatne Dimasa ahem alongle, komatne Bihari atum kepet dam pu, noke nopak pen pipini kechor dam arong dolo. Halaso alam kilo. Non Daniel Langthasa punon alangli ta lata regional party haladak amahang apathek asong lo. Apotsi alangli ke chedan haidetlo. Kopilo chedan hai abangke, ladak nangphusar, nangphisar atum ta daksi amahang thek ma pu abang arju haidetlo. Pi apotlo, athema Daniel Langthasa kehai abang ta ha along kaprek kaprek adim kamathadunji apor ke avelo lapen along kaprek election remhok na pu kamathaji apor ta avelo. Seta haladak BJP asong lapen Congress asong pen kedun komatne abangphu lason ningje hai ma? Ha nangphusar nangphisar atum daksi amahang thek ma pu arju hai ma? Arju haihelo. Athema dak jongsi lason pudetlo pulo tangte ha Bihar along vote nangpipedet na, ha UP along Bihari atum vote nangpipedet na pu chematha nangkok ke. Lahelo. Pini dak Phelangpi along, la Kopili alangroi akung, dak PGR VGR alongle pulo. Kopi apotsi pini arni an dak tharle ahedet. Karbi atum aphan, songja atum aphan, aphu atehang along ketheng avi pali thor pali thor, aphu keroi. Halapuson akeche kebe atum aphan pini arni an pi apotlo tharle ahedet ke, athema dak tharlelo pulo tangte, Assam angkangpi konatne konatne a Bihari atum vote nangpipedet na pu mathadam nangkok. Dak Uttar Borbil, Rongkut along kedo a Bongali atum, latum dak kevang ke refugee. Ahem ave, arit ave, alongle phelang ave pu dak kanghon kajinso. Kanghon kajinso si ladak latum ahem arit ave esek ahut dak elomso chak tha pusi dak kechak. Pini elomso kechak ajoine pini abangke Rongkut Uttar Borbil along a Bongali atum pini nangplangmu, pini alanglitum ahem arit nangtuimu lapen dak akelang alon dumu. Pini ke longri longpat ahemphu pu kachekrong Karbi atum arong. Dak Mijung along jo, dak Diphu rongsopi pen kilometer 6 adim. Pini Mijung along damlo pulo tangte, edon erap pen kachingkiji aphan phone a-network ave. Haladak kelelo pulo tangte apirthe kaprek lo. Seta pini dak Rongkut Uttar Borbil along damlo pulo tangte, phone a-network ke aphi alam lo, haladak ke Bongali atum ajo kachehela ta ingting kugi puta street light ta pithulang. Ajo kachehela ta me turbor nangji pu. Ilitum abangke hem arlo kekarji aphan ta me avelang. Pini solar si kachethor nang. Current kelele adim dolang. Konane konane abangke current ari abang ale, ame abang lele. Ari chot, hingkham chot. Hala ari abangke hingdamdetlo, current kelongle, ame kelongle, aning jangje ong non abangke ari ta inghuthu-detlo. Rong sor si aning jangjelo. La ari hingkham chot kopilo le pu hala, a post anu jok, ari ene kanghuthu alo. Lake longri ahemphu atum lo. Ahemphu atum ke pini kangting muring si pini kedo nang, seta ha konane pen nangkeche nangkebe atum aphan pini dak recho si kepaman. Lasi pini Karbi akhei atum laso kechokche kelele kopi apotsi checharchedet ma pu abangsi anari kene kamanghulo. Seta isi ning arong alam abangke APHLC asong amahang nangtheklo pu pen. Ha ningkan 2019 aningkan pen ilitum dode sangse chepaduklo, arong arong ilitum damlo, chingkilo, chethanlo. Parjulo kartang, ilitum akhei atum arju theklo. Halabang ili theklonglo. Athema Kathar sir MP election kethurcheng ahut a vote kelong ke ilitum 40,000. 40,000 longlo, laso a vote nangbat pen, nangbat pen non chuhet jong a election along abangke ilitum kelong abangke lakh 2 lekai anlo. Lake karju thek, kachini thek, kuang theklo, lapen ningje olo, ta ningje thubom nangkokpo, chini thu nangkokji. Komatne le chini sitame, komatne kachini abang dokok tahai nang, ilitum long sirkep ke hai-etlo. APHLC asong pen long sirkep hai lo. Dak Lumbajong pen kechenglok ha Nilip, Duarbagori, Sarupathar, Socheng Dhenta, Socheng Hamren, Singhason pen kechenglok ha Korkanthi, ilitum long sirkep kehai lo. Konat nalo kehai ke, ilitum akhei atum konat nat ma kachepatum, konat ma ke-ong muchot halaso adim abangke ilitum unthailo. Lasi non kabor-i nanglang, APHLC asong pen kabor-i nanglang abangke dak an detlo. Hala keche atum abangke erong along jongsi latum bang 180 jongsi do pulo tangte, bang 700 abangke BJP aphan jok thaipo, hala pharo amonit atumsi kaprek kaprek party aphan thakchotji. Anke la throksi atum an ke elong vet jok ruji. Lapuson jok the. Ilitum abang lason kalidet. Ilitum abangke bang 500 do pulo tangte, APHLC aphan pipo 250 bak, ha BJP aphan pipo 200, lapusonsi chethak rong titi. Lasi ilitum ta, la khei isi atum, ilitum inglong arat atum abang ta, APHLC aphan jok rut, jok rut abang labang thek nang. Thek bek nang la ilitum. Bang thek pulo tangte ilitum pulo thektet puke. Laso alam abang itum charju nangkokpo. Lalo, lapen mohet apulo, khei kevir pu, khei kevir pu ajahak atum abangke virve ke. Ha Hanjanglangso ta dolang, Diphu ta dolang, Manja ta dolang, ha Phelangpi ta do, konane, ha Den arong ta do, arong do-et lang ke, virve lang ke pu, ongdung atum ningje tahai. Seta khei kevir pu ke amonit abang avedet aphan le khei kevir pu kali. Khei kevir pu abangke amonit atum dokok tahai, seta ajakong abang avedetpo. Thangta klem un-e, thangta ningje un-e, laphansi khei kevir pu. Ante, kopilo kenanglang ke, pini hala Kopili, mohet ta Rongphartong ta pulo, nelitum kevang homosti along. Hala dak kedo a-Karbi atum, Pawan Kumar aphan parem nangji. Methang a-Karbi, methang inglong arat chepahai nangji pu un-edetlo kente. Dak ke khei kevir kalilang ma. A-Karbi dolo, neli ta dolo daksi. Rongphar hem, Bey hem, Timung hem, kaprek kaprek adak do-etlo. Amonit ke do-et lang. Seta kevir pu abangke ilitum ning kehang ateng pehai un-e, ning kehang ateng parem un-e, ning kehang ateng terek un-e, ning kehang ateng ningje un-e. Kopili along kedo a-Bihari atum ilitum aphan iphu nangtheng ak, avi nangpalithor, pini ilitum terek un-e. Chuphlung un-e, lake kevir kalilang ma? Lahailo kevirlo. Ning kehang ateng pen katerek un-e, ning kehang ateng pen itum ketoi un-e, lahailo khei kevirlo. Lasi BJP atum kaningje, khei virve lang, do-et lang ke yo pu. Lapuson rat aphan kapamanghu lahailo kelele nai lapen kechokche nai alamlo. Lapen det isi along kevirvir abangke asongja kachechinine pen ta isi adet kevir penang an adim dolo. Non chethan damlo pulo tangte neli along ta ningje laso alam, Manipur along alam neli ningjepiklo. Manipur along isi kapahi-i nai aron do, AFSPA pu. AFSPA pusi bang thihek pen pulo, seta Karbi alam pen jongsi chethan pulo tangte labangke komatne aphan arlo kedo amonit pu jongsi nangli tin kok chini pame melang. Tin kok seta police army atum aning hang pulote apop pithilo ta chok. Police army atum monit jongjong aphan apop pithilo ta phi seta jok ta ingsai longlelo pu aron isi do. Halaso aron kedokok ajoine Manipur along penang an atum aphan, ove kimi atum aphan, so-arlo atum aphan kachenek kaholo ke-ap kapathi mek langno no langno chanpiklo. Halaso kachechak un-e ajoine penang an atum chesonglo, so-arlo atum ta pe ri en-e pen tovar along vangphlut, army akem athengno arjap tut kachesong lapu-an angdeng dolo. Lapen halaso angbong pen aphi abang inut so-arlo abangpi Irom Sharmila pu, Irom Sharmila pu alangli ningkan 17 angbak alangli choche pinsi chesonglo. Angho pen thangta phinthelo. La anokan along lapu et choklo, la alang ahormu lo kitung. La angho pen ke ningkan throksi ke thangta choche pinlo. Kopi aphanlo? Athema alangli kachesong. Nanglitum laso aron langno pavirve tik ke neli neli angho pen choche pusi kachesonglo. Amaha aphi alangli tame kachesong kadokave apor ding-olo masi rat atum pulo nangli choklo ington melo pulo ingtonkoklo. La kangton pen abang ke anpar ke nangli election thurdun ra chepehai ra nangli rat ajakong pen le rat aphan charinoi pulo. Election nangthurdunlo. Avote kelong ko-anlo? Bak throksi kep ra hini, 92. Pharo sita neli. Rat aphan kachesongpi alelo. Penan kedo tene thai ha korjang ahut pen. Penan kedo tene bup kachesong, kachesong ha sarpi ru achu kek thai ang-om rok et ansi aphi penan kedo non. Rat pen aphi kipi abang ke bak pharo ta lele. Lasi haladak arat ke asongja aphan chetang thekthekthedetlo. Komat ma tangka kechonai, komat ma ahem kangtoinai, komat ma gari kemennai, komat ma rat aphan kacheneknai aphan le pahai nang komarli. Pu abangsi, lasonsi matharong nangnaklo. Seta khei aphan, apran chipidet, avi chipidet aphan abang kachepang thekthedetlo. Jo lapuson, pirthe along. Lasi, dak Karbi Anglong sitame, pini, Tuliram Ronghang kehai, kuti pharo sose ahem kimtang. Konat atangka lo la? Konat atangka lo la? Rat atangka lo. Seta pini abang ke poho karbak atum dolang. Kero pharcho atum dobomlang. Akeng kardom atum dobomlang. Pini lapuson. Seta lapu ke rat aphan kopu-an kachenek kaholo, dak longri longpat kethirji aphan abang ke mathathepin aphansi pini lapu-an arong kachipi. Ha ahoi along Oriwel Timung aphan ahoi kacharaikom ajoine apran endetlo, pithi lotlo. Seta CEM abang ke halaso ahoi klarvek nangji pu. Laso alam kapethirji aphan kaningjeji kachesongji apor ave. Keklemthu abang ke ha Kaziranga kindu langdam jo. Lo lapu apran kedam ajir dingdelang. Ha arong athon un-elang bon. Ha Kaziranga si kindu kelang dam. Angthin kave amonit lapuson helo. Lapuson amonit atum ke lake khei longri aphan kachematha unji atum kalilo. Si lam than dopikji jo, minute 16 an leroklo. Kethanji puke hini thom chesik dolang seta than oilo. Dheni neli thihek pen kethan thuji alam lahelo, APHLC asong ke donmarli atum kaprek aparty ason kalilo, Karbi Anglong apharman pen dak inglong arat apharman an aphan kamatha chotji asong lo, ha pirthe kamatha dunji asong kalilo lake. Lahelo. Si pini kadokave nangtum ningding ningjon pen lamthe nangkarjudun apot neli ning aklongsi pen choro si neli lamthe ingtonkoklo, kardom.